Baso. Benissimo. Che pecato. Quando è la nostra ultima partita? Mai. Non si finisce mai. Era l'anno che volevo. C'era solo Brescia, non c'era solo qua. Esatto. Un saluto a YouTube Faro. Salato, ce n'è un po' d'aglio. Avevo capito l'insalata, dicevo, difficile che... L'insalata, cioè.